Nueva Segovia akas Archdiocese iti unos ti may kaputok may ka 75 atawen a paraburan iti pammati namnama ken ayat. Ay ayatek akakabsat ditoy Nueva Segovia. Kapya ti adda kada kayo. Napnut ragsak ken panagyaman ti Dios. Kaya't ko nga ipakamu kada kayo at ti Archdiocese tayo ket rambakan nanto iti tawen ti Jubileo. Iti intuno 2026. Idi Hunyo 29, 1951 ni Santo Papa Pio may kasangapulo ket duwa intaluna ti Diocese ti Nueva Segovia akas Archdiocese babaen iti dekrito. Duu in Philippines Republica iti daytapan na kayatnag daytoy a dokumento ti Diocese ti Nueva Segovia ket adda idi iti salinong ti Archdiocese ti Manila ket sakupen na ti Sibubukel nga kinamyanan a Luzon. Bayat ti irarangpaya iti pammati ti Iglesia iti amyanan a Luzon kastamet ti panagadu dagiti karit iti panagmisyon. Ti magisterium na amiris na akasapulan ti panakaipasdek iti Metropolitan C amangaywan kadagiti arban nga agnaed iti daytoy adnalawa a lugar. Rambakan ti Nueva Segovia ti may ka 75 nga anibersaryo iti panakaitaluna akas Archdiocese mangrugi inton Hunyo 29, 2026 ket agpatingga inton Hunyo 29, 2027. May kadwa, daytoy atawen ti Jubileo ket maysa nakapatpateg abatun lagip iti biag ti simbaan ti Nueva Segovia. Agbalin daytoy atawen ti panagragsak bayat ti panangipalawag tayo iti namnama nga adda kada kayo. Ken rambakan tayo dagiti bunga ti misyon ti Apo iti unos ti 75 atawen akas Archdiocese. Daytoy atawen ti Jubileo ket mayataday unay iti panagrambak ket agragsak tayo iti Dios anang isalakan kada kayo. Isu an nagpakumbaba ket nagbalin akas kada kayo ngem saan an nagbasol. Tikari ni Apo Jesus akan kanayon to makikadkadwa kada tayo aging ganat panungpalan. Ket agbalin an naindaklan a rason nga agrambak ti Archdiocese tayo gaputa ti Apo di na tayo pulos binaybayan iti laksid ti kinakapoy tayo ken kanayon tulat ta a makikadkadwa bayat ti panagdalyasat akas Archdiocese iti baet dagiti pakarigatan ken pannubok. Agrag-o tayo babaen iti intay pananglagip kadagiti dimbabilang a grasya ken nabuslon a sagot ti Dios nga imparabor na iti Archdiocese tayo iti Nueva Segovia ana ibinggas iti pakasaritaan ken panagduras na. May katlo, daytoy ti rambak a mapasamak ket saan a narabaw wenno parparawpaw. Ti ragsak tayo amang rambak iti tawen ti Jubileo akas Archdiocese ket saan a may pakita babaen kadagiti nagarbo wenno naparamag aramrambak. Ngem ket di daytoy a panagrambak ket nairamot iti panagsanggir wenno panagsadag iti Dios. Ti tawen ti Jubileo para kadagiti napili at tattao ti Dios ket sagrado ken agbalin atawen ti inana manipod kadagiti nadagsen a trabaho panagmula ken panagapit. Iti ikob ti Archdiocese daytoy atawen ti Jubileo ket agbalin agundaway nga ginana iti sidong ti Apo. Bayat ti panangrayab tayo kadagiti puspuso tayo ken agsubli tayo iti Apo a Dios tayo
kalpasan kalpasan ti tinakas ang akapadasan tayo gapu ti pandemya iti COVID-19. Kastamet ti kinadamsak nga inyeg ti gingined anang duprak iti amyanan a Luzon. Ket isupa iti nakagapu iti panakairekep ti Bigan Katedral idi Hulyo 2022. Ken kastapay ti ibabasnot ti Bagyo Egay. Idi Hulyo 2023, maawis tayo amin agpakumbaba, ken agkararag. Biruken tayo iti rupa ti Apo, ken talikudan tayo dagiti kinadakes tayo. Maawis tayo manen a bumangon, ket intay awaten ti kapya, nga ipaay ti Apo. Daytoy atawen ti hubileyo, ket agbalin kuma, at tiyempo anamsek iti bendisyon nga agpaay iti Arkidiocese amang bigbig ken Apo Jesus, babaen ti pispisi ti tinapay iti baet dagiti narway alindo ken tarumpingay nga intay napasaran. Maawis tayo pay iti daytoy apanawen amang bigbig iti mangnibinibig nga ayat tinagungar nga Apo isu anang ibaon iti Espiritu Santo amang magbaga tapno isuro ken ipalagip na dagiti amin nga imbagbaga ni Apo Jesus kadagiti adalan. May kapat nga rod bayat iti intay panagrambak ken panaginana iti Apo at ti tawen ti hubileyo. Mabigbig tayo kuma dagiti debuslon a parabor ti Dios iti Arkidiocese ti Nueva Segovia iti panagtalyap tayo kadagiti grasya ken sagsagot nga inawat ti Arkidiocese tayo iti napalabas a 75 atawen ken sipud pay idinay pasdek akas diocese bigbigen tayo ti kinapudno ti Dios ana igamer iti pakasaritaan tayo. Dagiti sagsagot a makita tayo ditoy Arkidiocese ket ipatuldo na iti maysa a managparabor anang ted kadagitoy ti Dios a mismo tinangted ngayed iti Nueva Segovia kadagiti datdatlag a saguday babaen kadagiti nasantuan a birtud ti pammati namnama ken ayat daytoy ti pagbatbatayan ti napili a tema iti tawen ti Hubileyo Nueva Segovia may ka 75 ket 5 atawen na paraburan iti pammati namnama ken ayat isuda dagito iti mangipasingked iti kadda ken panagtrabaho ti Espiritu Santo iti kabailan ti tao. Dagitoy asaguday ket insama iti Dios itinakem dagiti mamati tapno mapakiredda nga agtignay kas anak ti Dios ken ragpatda ti biag nga agnanayon. May kalima, gapu kadagiti parabor anaited ti Arkidiocese kasapulan met nga irano dagitoy asagot iti maysa ken maysa kas paset ti maysa a bagi ni Kristo sangsang kamaysa nga agdalyasat iti dalan kas maysa a simbaan saan laing asyak ti agdalyasat iti dalan wenno si kalaeng no diket datayo kas napudno a kameng ti iglesia a maysa santa, katolika ken apostolika ket agkukuyog tayo a sumurot ken Jesus nga isu ti dalan. Datayo amin ket tattao ti Dios apakaibilangan dagiti amin alaygo, religyoso, papadi, ken toy obispuyo anak nay kanunong ken Santo Papa. Dalyasat pamati, mamati kami. Umuna at tukad ti panagsagana, mangrugi ti Nobyembre 26, 2023, agingga iti Hunyo 29, 2024. May kanto ti Arkidiocese tayo iti naununeg a panagamiris, mainaig iti pamati. Ti pamati ket maysa na santuan agalad asagot ti Dios tapno mamati tayo ken kuana ken aminen nga imbagana ken ipakamuna ket dagitoy metlaeng
Ti singasing ti simbaan, apatyen tayo gaputa ti Diyos amismo ket pudno. Ti pamati kay papanan na itintay panangaklon ani Kristo, impakaamuna ti Diyos kada tayo babaen ti iglesia. Nga isu ti bagi ni Kristo anay kaysa iti Espiritu Santo. Babaen ti pamati, kumanunong ti panunot babaen ti panangaklon na kadagiti na Diyosan a kinapudno. Anang tignay babaen ti grasya ti Diyos. Baya ti panagdalya sa tayo, anamsek iti pamati, iti tawen ti jubileo. Sangsang kamay sa tayo nga idiri. Mamati kami iti nasantuan unay at Trinidad. Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Mamati kami, ken Apumi ay Kristo, dagiti aramid. Sao, ken isuna mismo, mamati kami, babaen, ken Kristo. Anailansa, na ibutaktak, dibileg, ken kinasirib ti Diyos. Mamati kami, kadagiti kinapudno, nga isuro ti pamati, nga irakurak iti nasantuan asurat, tradisyon ken magisterium, nga isu ti poder ti iglesia, amang isuro kadagiti kinapudno. Babaen daytoy umuna at tukad, maipakat to ditoy Nueva Segovia, ti pannakainayon ti adado a programa, nga agpa iti pannakaiwaragawag kadagitoy a doktrina ti pamati, babaen ti pannakaisuro, ken pannakaiwaragawag ti Ebanghelyo, nang runa para kadagiti agtutubo, ken kadagiti nalamiis ti pamati da. Dalyasat ti ayat, agayat kami. May kadwa to ka ti panagsagsagana. Mangrugin tun Hunyo 29, 2024, agingga iti Hunyo 29, 2025, mairubat to tinaununeg apanangamiris iti kay papanan tinadyosan sa guday nga ayat. Ti ayat ket isu ti mangsamay kada tayo tapno adda ti panagayat tayo iti Dios. Ngem iti isu amin ken ayaten tayo met ti pada tayo a tao kas ti panagayat tayo kadagiti bagbagi tayo. Ayat ti katatanukan kadagiti amin a nasantuan a bertud. Gaputan ni Apo Jesus a mismo, inarabid na daytoy kang ronan abilin. Ayaten kayo akas iti panagayat ti ama kanyak. Agtalinaed kayo iti ayat ko. Aginayat kayo akas iti panagayat ko kada kayo. Ti Diyos ket ayat, ket ti siya sino man nga agayat. Agtalinaed iti Diyos ket ti Diyos agtalinaed met ken kuana. Sila lagip tayo kuma at ipamati tayo, nasken a may biyag, babaen iti ayat, agsipod ta natay ti pamati, adi mabuyugan iti aramid. Kidkid dawen, ti Apo atuladen tayo, ti wagas, ti panagayat na, uray pa'y kadagiti kabusor tayo, agbalin tayo akaruba, kadagiti naikay, wenno mailang langi, ayaten tayo, dagiti ubing ken nakurapay, akas ti panagayat ni Kristo, kabayatan ti panagdalya sa tayo, iti daytoy atawen ti jubileo, iti sidong ti ayat. Sangsang kamay sa tayo amang idiri, agayat tayo, ayaten tayo ti Diyos, ken ti pada a tao, saan akas adipen no diket kas anak ti Diyos. Ayaten tayo ti tunggal tao a makapulapol tayo, nang runa dagiti ubing, masakit, lalakay, ken babaket, napanglaw, awanan, pagsapulan, ken magungundawayan. Ayaten tayo daytoy alubong, at taeng tayo amin tapinarsuamet ti Diyos, kabayatan daytoy may kadwa tukad, mapatibkerto dagiti aganwat, ken aktibidades ti Caritas ti Nueva Segovia, amang imaton kadagiti programa ti Archdiocese ti Beneg ti Social Action, agbalin tupay ti devotion ken apokaridad, Our Lady of Charity, ina ti Ilocandia, nga ipangpangruna ken ikan importansya. Ti Archdiocese bain ti wagas ang panagdaydayaw ken programa pastoral ang mamamaggilayab iti panagayat dagiti tattao ken Apo Santa Maria. Dalyasat tinamnama, agtalek kami.
May katlo at tukad, ti panagsagsagana. Manipud di Hunyo 29, 2025, agingga iti Hunyo 29, 2026, intay to usisaen may papantinamnama. Pinili tayo tinamnama apagrubwatan tayo intuno 2025. Tapno maisagana tayo iti mayatada ikananakem ket makikaysatay to iti sangalubungan arambak ti jubileo nga ietnag ni Santo Papa Francisco nga addaan iti tema agdaldalyasat iti namnama Pilgrims of Hope. Imbatad ni Santo Papa ti rason iti likodan daytoy a tema. Kasapulan amang pagilayaben ti apo ti namnama ana ited kada tayo. Ket agtitinulong tayo amang gunod iti baro akired ken kinasingked. Iti panangsirmata tayo iti masakbayan. Babaen ti natudyo anakem na natalek a puso. Nalawa a panirigan. Basaen daytoy a liturhia ket namnamaen ti panakagunod. Iti panagserbi ti namnama ken talek. Iti akas pakpakauna iti panakapabaru ken panangbalbaliw iti simbahan akal kalikaguman tayo iti namnama ket isu ti mangted kada tayo iti panagtarigagay iti pagarian ti langit ken ti amyanan iti agnanayon a biag akas taudan tinapudpudno aragsak namnama nga agpanuray kadagiti karkari ni Kristo asa angket kadagiti bukod tayo akabaelan ken babaen iti tulong ti grasya ti Espiritu Santo iti namnama nga isu ti mangyadayo kada tayo iti panakaupay mangpatibker. Kada tayo iti tiyempo ti panaka baybaya ken manglukat kadagiti puspuso tayo nga gururay iti agnanayon a kinagasat iti yasideg tayo iti tawen ti jubileo 2026. Sangsangkamay sa tayo ang mangikis anapno dagiti puso tayo iti dumardarang anamnama. Agtalek kami ti di agsarday a parabor ti Dios. Isu amang mangted kadagiti kasapulan mi iti agdama. Ken agtalek kami iti di maatyanan nga asina ti arkidiocese tayo kadagiti sumagsaganad pay atawen. Ngarod iti dayaw ti may katlo at tukad ti arkidiocese gandat na pasamaken ti debosyon tayo iti nadyusan akaasi divine mercy aburayok iti amin anamnama ken talek kastamet may paganit get tupay ti pateg ti sakramento ti kapya wenno konfisar babaen kadagiti papadi ang mangijaya ti oras ken anus da kadagiti tattao ditoy Nueva Segovia nang runa ti panawen ti Adbiento ken Quaresma. Tawen iti Jubileo Nueva Segovia. Kalpasan ti panakapabaru ti kapanunutan tayo kadagiti talo na santuan a birtud iti lasud ti nagkatlo at tukad ti panagsagana. May ruginto daytoy ti Jubileo babaen ti panakailukat iti ruangan ni ti Jubileo ti Nueva Segovia asarunwen to ti nangayed arambak ti nasantuan a Eucharistia into Hunyo 29, 2026 nga isu ti panakailagip ti
ti may ka 75 atawen, ti panakaital o ti Nueva Segovia akas Archdiocese, ti isumet laeng arwangan ti jubileo, ket mairikepen intun Hunyo 29, 2027. Ken ni Apo tayo Jesucristo, ari ti sangalubungan, mamati kami, mangnamnama kami, agayat kami, manipod iti Arsobispado, ti Nueva Segovia, 26 de Nobyembre 2023, solemnidad ni Apo tayo a Jesucristo nga ari ti sangalubungan. Arsobispado tayo ti Nueva Segovia, Marlo Peralta, PD. Tumakder tayo kakabsat. Daitu iti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin iriri, ayat ti Diyos anasudi, kuyal daw anapili, daitu iti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkuana, daitu iti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat adda tayon ti panawon ti Adbiento, umuna a Domingo ti Adbiento, upat alawas sa panagsagsagana ti isasangbay ti Apo. Kadagiti tallo nga lawas nga umuna, saganaan tayo, ti maikadwa ayaay ni Kristo, ti maudi alawas, kabayatan ti panawon ti panagsagsagana ti Paskwa, rambakan tayo, mat ti may daydiim muna nga yaay na, ti panakaipas ngay ti Mesias, nga iso tinang isagana kada tayo, iso tinang simpa, dati ramrambakan tayo, ti lubong tayo. Isagana tayo nga ti puso na ken panunot tayo, tapno nga rod maikarita yung makiranod, iti dati na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayan. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga sika, Apo mga sika,
kurkurangan mi, kay talawin nakang kadi, nakalmesan na kempus puso mi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, pagkawain basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, kedalawin na kadi, nakalmesan na kempus puso mi. Apo mga sika, Apo mga sika, pagkawarin basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, kedalawin na kadi, nakalmesan na kempus puso mi, nakalmesan na kempus puso mi. Kumararag tayo. Dawaten mi kan ka uman nakabalin a Dios, ta ipaay mo kad kadagiti mamatikan ka ti umiso a panagnakem, tapno sabten da ni Kristo, babaen dagiti nainsengpetan nga aramid. Iti kasta maikaridan to ang makipagtagikwa iti nailangitan a pagarian. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Sika, uapo ti amami, sika tinangispal kada kami. Apay ngay palubos mo ng agsukir kami ket talikodan da ka. Agsubli ka, ipagpagapum kadagiti agserbi ken ka, ipagpagapum kadagiti tattao akukwam. Apay adimo rayaben ti langit ket bumaba ka. Imay ka idi ket nagaramid ka kadagiti nakabutbute nga banag adi mi ninamnama nga aramidem. Nakita da ka dagiti bantay ket nagkintayeg da iti buteng. Awan pay tinagakita wenno nakadamag iti Dios akasken ka. Diyos nga agaramid, kadagiti kakasta abanag, kadagiti agtalek ken kuana. Si ayat ka nga umawat, kadagiti agrag-u nga agaramid iti naimbag, kadagiti makalagip nga agbiag, kas mayanurot iti pagayatam. Kinapungtot na kami, ngem intultuloy mi tinagbasol. Uray no kasta, unay ti pungtot mo kada kami, di kam nagsardeng nga garamid iti dakes manipod ununana. Managbasol kami amin, uray dagiti kasayaatan nga aramid mi, mayarig da iti narugit anisnis. Gapu kadagiti basol mi, mayarig kami iti nagango abulong amayangin. Awan ti agkararag ken ka, awan ti umawag, ti tulong mo. Inlimeng na kami, ket binaybayan na kami, gapu kadagiti basol mi. Ngem sika, o Apo, ti amami, mayarig kami iti dadamiliem, ken mayarig kamet iti agdadamili. Ti sao, ti Apo. Nagyaman tayo di Diyos. Isubli na kami kadi, O Diyos, ipaay mo ti ayat mo kada kami, ket may salakan kamto. Ipangag na kami kadi, O Pastor ti Israel, sika si tutugaw iti tronom, iti rabaw dagiti kerubim. Ipakita mo kadi, tipigsam kada kami, umay na kami kadi, isalakan.
kami ket may salakan kanto. Kasya na kami umanakabalin amin a Diyos. Kanawagan na kami manipod langit, kit umay mo sa lakniban tuy kaubasam. Umay mo ispalen daytoy ubas nga imulam, daytoy naganus nga ubas, api napigsam. Subli na kami kadi o Diyos, sipaay mo tayat mo kada kami ket may salakan kanto. Ngem sa laknibam dagiti tattaom a pinilim, ay wanam tinasyon a pinapigsam. Biyagen na kami kumakit agdaydayaw kamtuken ka, uray kaanuman, dida kanto panawan. Subli na kami kadi o Diyos, sipaay mo tayat mo kada kami ket may salakan kanto. Ti maibasa na adaw iti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Sapay kuma taparabor kental na ti ited kada kayo ti Diyos ama tayo, kastamet ni Apo Hesu Kristo. Da kayo ti pakaigapuan ikat kanayon a panagyaman ko iti Diyos ko, gapo iti parabor nga inted na kada kayo, babaen ken Kristo Jesus. Tatipan panakipagmaymay sayo, ken ni Kristo na ited kada kayo iti amin ana espirituan a kinabaknang agraman parabor ti panagsao ken kinasirib na ipasagipsepen kada kayo ti mensahe a maipapan ken Kristo isut gapuna adikay nagkurang iti na espirituan a sagot bayat ti panagurayo iti panakaiparangarang ni Apo tayo ay Hesu Kristo. Pagtalin na idenda na kayo at si titibker, agingga iti panungpalan. Tapno awan iti pagpakaukuman nyo, intundumteng ti aldaw, ni Apo tayo ay Hesu Kristo. Mapagtalkan ti Diyos, anang pili kada kayo, ang makikadwa iti anak na, ni Hesu Kristo nga Apo tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sa pulembay di pagarian ti Apo, kas paibagay. Ket amin do maitetuken ka, Ti Apo at dakuma kada kayo. basta kumamet kan ka. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria ti may kan ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, agannad kayo, agsagana kayo, tadiyo ammuno kaano dayti a tiyempo. Mayarig dayti ti maysa a tao nga agbiyahe iti adayo a lugar, ket italek na ti balay na kadagiti adipen na. Maikkan ti tunggal maysa iti pagrebbengan, bilinen na nga agridam ti agaywan iti ruangan, daytoy ti gapuna nga agsagana kayo. Tadiyo ammuno kaano ti isasangpet ti akimbalay, mabalin nga iti sardam, wenno iti tenga ti rabii, wenno iti parbangon, wenno iti agsapa. Wen agsagana kayo, amangan na sumangpet akilaat, ket madanon na kayo amat maturog. Ti ibagak kada kayo isa ukmet kadagiti amin at tao, agsagana kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. May isa nga karigatan, kanyak, personally, nga aramiden, isuday jay ita agluto. Ammok mati agluto, malaksid ti innapoy ken itlog nga liningta, kabaelak mati agluto ngam ti kagurgurak, dagiti agisagana ti rikrikado. Tauray pala di ubing kami hamiman nga ugali ti agisagana ti rikado.
No daytay nakasipsip ngeten sa dakanto ibaon nga awan gayam tibitsin ing kagumatang. Kala nga daytay dadtan ka dapay lakurang na ni awan gayam tibuggoong ing kay dumawat ken ni apong yo. Kalakas jay. Taapay ati pa naglutok ngamin ka daytay ngay. Tapno ma-perfect ko jak ngamin nga muti sukat-sukat daytay ngay mano nga kutsara, mano nga kutsarita kung kunana awan ti panaglutok ka daytay tsamba iso nga ramanak nga raman nga raman into no panangan jakon makapanganta nabsog anja kamo no nabsog wano na uman jingiwat ko nga agramraman kalakas jay iso nga no may saak di tamtag luto dalaga kamatis buggoong laso na lukatam ta sardinas imbuyat mon inggabor mo ta kilabanan so nalpas ngam jay agluluto nga raman awen ti kitaan tayo, ti biyag tayo, dito ibanghelyo tayo, panagsagana kunana. Kano kitaan tayo, ti biyag tayo, amin ti biyag tayo, panagsagsagana. Awan ti sabali nga kala ko dagsagana ka. 1 hour event, sagana ti mano nga bulan haan. Dadagit agkaskasar. May da nagpa-interview di Kalman. Kagasam ta, agkasarda, tatta December. Ado pa dagiti naka-schedule idi pa laeng January. Tapno maala da Diyos osto nga date nga 18 no anya launay data 18 kada 8 basta nagpangato ka no makauma dengdenggan sa bagay bagbagi da 8 ta nagdadakkel da garod. Kumaysa nga oras laeng nga event Allah daytay nakaat-atidog nga panagsagana. Ngam nakit kita gamin kunana adda di pagsasaot ti English nga kunana nga talaga nga failure to prepare is a preparation to failure. Ang kitaan nyo dagiti athlete makibog dagiti boksingero. Awon pay may sa oras nga boxing manubulan nga isaganaan na. Oray mo't siya kaagtenteni sa mo't. No kaya mo mga bak, masapol nga agiyan bes ka, oras mo, laing mo, amin, pigsam, ag-diet ka pa, i-prepare mo amin, etada may sa oras nga event mo, insaganam tinagado. Tano, mistake niya pa nagsaganam, bagsak mo't. Ngala, apay nga naabak kay ti basketball, kurang ti preparation. O da kayo nga agbasbasa, kenda tayo nga nagbasa. Apay nga bimagsak ka, apay nga hanggang nakagraduar, kurang ti preparation. Ngam no daduma nakarigrigat ti agsaganahan, natutuok di agsagana, ngam di jay 1 hour event. Kasla ko makanyami idi, Diyos ko. Seminaryo, kutil-tilan na tautek mo, dahil talaga nga, na seryoson ti agbasa ka, talaga kutil-tilan na amin nga utek mo. Imagine ta comprehensive exam nga from first year to fourth year examum 30 minutes lang agtugaw ka diyan ti 20 minutes sangot ti panel mo awan ti igganam awan ti amin nakatuttuok nagbayag nga panagsagana tila karkararag ni malpas kuman ora nya ti resulta na malpas kuman nga mga mabalin ang nga makapadi uwan kakabsat ti biyag tayo biyag ti panagsagsagana. Uraan niya nga ang gulo ti biyag tayo, panagsagsagana. Ang umuna, kala ko madatay, imay kayo dito nakimisa. Agmisa tayo. Anya ti preparation nyo. Anya mo ti preparation ko. Anya mo panagsaganak. Anya mo panagsagana digiti kakadwak. Kati pa nagsagana ka, haan lang nga pisikal. Kala ko ingkabil mo talibrotan, binasa mo dagiti nagbasan, saan ka ibagak ka dagiti lektor nga, sakbay kayo nga agbasa, makadomingo ko binasa yon, taapaya umuna, perfect di basa yo, maikadwa in-internalize yo, spiritually di binasa yo, maikalo mentally nakasagana katahang ka ngagbuteng, tahang to ngagkwa, ori ganun, nagmisa ka, hana nga imay kalata mga agdungdungsan, hanak naladaw tatay natidog la di pastoral letter ta diyon tukag ko na. Naladaw kamutan, awan bibibiyang mo no maladaw ka wano saan, awan bibibiyang mo nga padi no nakasagana ka wano saanan, ita nga misan ka hanggang mo nagsagana, agdudugel ka nga ng misa, kasla awan pay ni Apo Diyos ita misa. Asa nung ordies in preparation na adda, umuna.
Spiritual preparation, kanya tayo ka masapul lata, uray no anya ti aramiden tayo, masapul ti spiritual preparation. Na spiritual na panagsagana. Kadagi tayo umagiksa, aya dagi tayo agiksam. Diya ka mo, na rimor sa tinarsingan. Di bar exam kinton sa nubigat. At idog ka sagana dayta. Amo yung ti kararan, ti ibagaklaang no daytay umay daag pakararag, sapay ko mata inspiraran ti Espiritu Santo ida. May kanda ti na tibker nga pan nakaawat, nalawa nga pan nakaawat, kina naidumduma asirib, kinikaten na amin amang riribok. Takas ano nga makasagana ka, no? Adda mo riribok na ti panagsagsaganam. Kasi mo tla ang exam, uray ti biyag tayo. Uray ko na inya ti aramidam ti inaldaw. Bagay kanyami, narwam kami. Iya ka mo, naibagi ijay pampamilya kin ijay ayan mi man, nga sakbay kami nga agtugkel wenno mangruot wenno ka ag sign of the cross kami in our spiritual preparation di jay. Sakbay kami nga agtugkel no agraop kami ka automatic nga. Uri maturog ka agsagana kalatam, amum ayon no maustel ka mabigatan. Hanggang makariingan ta urok mo kay sumot nagarod nagpapabunyag nga napanam di ka maustelan no na kinnan mo amin nga handadan mano nagpabunyag di kalman nagawis da amin Diyos ko upat kadi ori ka niya amin ti katayo masapol ti spiritual preparation ori ka drive kayo apay da kay nga driver hangkay nga agsagsagana. Iso adan madagiti daduma sa sagidan diay Santo Rosario dag sign of the cross da daduma ag sign of the cross da dagiti daduma nakamotor da nakapaspaspas limabas da simba nag sign of the cross da nagiwis-iwis ka nga rudan spiritual physical preparation no agay ayam ka wenno umay ka masapul met ang nga akala ko man ori ka misa ka hangga ang agdudugal ikarigatam nga isaganaan mo tabagbagim, uri ka mapangka, agiksam ka man, agtrabaho ka man, masapol ang napigsa ka, kadagit agtrabaho garod ka, sa paenda maturog, sa paenda ti aginana, tapno napigpig sa adan tulat tano bigat, manganti husto, ngam na si pupuyat ka, daragit agay ayam aging gana ti alas 4 parbangon, sa kamapan, anya nga rod ti utek mo, nakamulagat ka nagpuypuyat ka, nag-Facebook, aging gana, tikwa kas anong ti preparation mo. Tibiyag tayo kakabsat, panagsagsagana. Amin. Apay nga aglaba ka, isaganam nga rin tinasaya at nga baduhan. Agluto ka, apay isaganam ti nasaya at nga makanhaan. Oh! Mangang kaapaya isaganaan tinasaya at nga trabaho kinsalon ataan. Amin ti biyag tayo panagsagsagana. Ngam ti Madina no dadduma adu dagitay han nakayat ti agsagana. Adu dagitay han nakayat ti agsagana marigatan nga agsagana. Kasla kumamon agawting kayo kunada may mayat mga agpaiso no awan tinagsagana biglaan nga awis. Intayon, one. Tanong mo gamin no plinano yo, drawing mo ngamin hamo matultuloy. So dagiti agkakasar kung kunak di kalman ka, umadanik kasar yon, matuloy mo laeng. Mumaya no, manubulan yung nagsagana ka ni awang magayam talakay mo, no tabak mon. At di kita'y madina kaya tagsagana. Anya di jay kinasadot ko ma, kas pangarigan, agbasa. Agbasa ka, titarget mo, agbasa. Ati panggap mo, makagraduar. Di mo makayat ti agbasa. Di pa nagbasa, iso ti preparation mo para itiday tangabiyag. Anyang orti expectarum. Biglang yaman, wano dati instant nga dati nakarwar kalatan haan ori nakarwar ka, marigatang kantulata. Nagsaksakar ka, marigatang kantulata mo, no nakarwar ka. Panagsagana. Ado na kita'y marigatan nga agsaganan na kayat. Ado na kita'y kakaasi nga agsagsagana. Hindi ka mo no apay. Kaapay ang ngamin nga kastoy no dadduma ngamin kakabsat. It's the attitude. Ngamin, no pinersonal mo tinagsagana kas pangarigan ko ma. Agbasbasa ka. Nakarigrigat ti agbasa. Normal isugarod. Tapno makagunod ka. Nagrigat ti training na. Kala ko maag-tennis mo, nag-basketball mo, no, ag-boxing ka.
Kano kaya mo mga bakparigatom ijay trainingan? Nalaklakan ton. No kaya mo ti may agbalay gay, ijay pala ang training, dapat nangabakan. Win or loss, whatever the result may be, nangabakan. Taimpapatim. Hanggang ag-expect no less ijay training sa kan tumapan. Uray mo't itibiyag tayo. Dakay nga nag-asawa. Sa bagay, yak amo ano nagsagana dagiti nag-asawa, at dagiti nagrigat sa ti mga asawa di mat. Subukan na kani katugangam, ingka pa'y makipagyan kanya na, agbalsig ka, agsado ka ti danom, subukan na ta ugalim, no anya ti ka ugalim, tatamot ka, awam mutin san, nagkita dan, panan, dadtan, kapilitan, kasaren, sinanton, pabasulan dan to ni Apo Padi nga ng kasar, handa mo nga sagana. Inton agrigat jibiyag, agpabasol da, mangnamnama ti ayuda, awampay asiyo kada kami, nagsagana ka, ita sinardak mga biyag, haang garod. Agpabasol ka, anya mintin saganaam, nagsagana ka, haan. Itibiyag tayo kakabsat, kasla pa nagsagsagana. Kano adda marigatan, kamali pa nagsagsagana. No adda masarot nga agsagana, kunanang ti ebanghelyo ka, di kay agturog-turog. Dapat alerto. Katataan niya nga ti rumbang nga isaganaan tayo, kinin niya nga minti isagsaganaan tayo. Anya ti dakdakkel nga realidad ti isagsaganaan tayo, kakabsat no kitaan tayo, anya gamin ti pagturungan dagiti amin nga aramid tayo. Pagtutungtungan mi dirabii, adda maysa nga dagiti kakabsat tayo nga grupo, ti kunada ken handan nga mamati iti biag. Life after this life. Nya? Life after death. Ano kano natay kadtuyan, awanan ti bibiyangan, awanan ti, jamo no mamati dang adda kararwa, bastahaan nga kararaganan, awanan, awan latan. Kati ko na mo naglaka agbiyagan, no kas jayla nga awam ti rason no apay nga agsingpet ka, anya pala pagsingsingpetam. Agbaling ka nga iskameran agbaling ka nga agtatakawon agbaling ka nga kurimaungan aguman makasarili tapaya. Anyway ka natay ka awam metan nga nakalsot ka kadi mayat biag mo noon natay ka awam mo songsong batam. Awam meti mamaay na ko nakahaan nga kasi tayo sa Bali. Daytoy biag tayo ditoy biag ti panagsagana. Anya daytoy sagsaganaan tayo tinapinpintas a biag. Daytoy ti panagdalyasat tayo ditoy daga biag a panagsagsagana. Ngam anya ti rumbang nga attitude ti biag nga panagsagsagana. Umuna agbiag anawaya. The fullness of life kunana dijay ti biag nga awan pagkurangan na. Anya ti biag nga awan pagkurangan na. Tapno magunod mo day ta biag nga adda nga awan pagkurangan na idtoy ti pangaramidan tayo. Haan nga Allah, nakamit-mitikuloso ka, nakais-istrikto ka ti biag mo to, di ka pa'y agkatawan, tabaka mo nga pakaisalakanan. Nakair-irot ta biag mo to, ti pampanunutom ka ijay, haan dito'y pala ang lubong, mabalin nga agbiag tayo ti biag nga awan pagkurangan na. Kaya na nga saon, nakasagana ka, anya day ta, di pamilya. No, dagin awa di pamilya, agsisin naranay, hang agiinimot, agpipin nakawan na dagbasol, rimbawan ti ayat. Dayjay pagkapsutan ti tunggal may sahan, nga tanga nakasagana day ta pamilya. Urain niya nga oras nga kunana nga dumteng day ta nga akin kukwa kada tayo, nakasagana latta. Iji pa nagkakaaruba, awan ti likliklikam, awan ti mermerduutam, naragsak kayo nga agkakaaruba, uri adda pagkapsutan ti tunggal maysa, alangunan, tina-espirituan nga panagbiag, haan nga tanga nakasagana. Nakasagana lakta Ngam no di wagas ti panagbiag tayo ka, ala adda nayon na nga kinamanagim bubukod, adda susik nga haan nga masulsulbar, anya nga rod tikas ano tay nga rod nga sulbarin ta agsagana. Intuno na tayo sa tayo ito agpipin nakawan, awan ati mama ay na may mayat nga nanaman, no, dadto yan. Kaginagpay suna kakabsat na di pa nagsagsagana tayo, haam mo lang nga ijay.
Masapol nga isaganaan tayo, kala ko man pamilya isaganaam, tinanamnam ay, naging ginawa, nakapkapya, at the security na nga panagbiag. Iti panagtrabaho tayo, na may mayat tinakasagana nga naragsak nga agserserbi. Haan nga daytoy pagkurangan ti tunggal maysa. Kano matungpal tayo daytoy, awan dwa awan kabuteng tayo. Uray no anya nga gundaway, uray anya nga oras no naragsak di puso, awan ti rumbeng nga ikamakam tayo nga saganaan. Ngam kinaagpayso na kakabsat ka, timag kapintasan ka the best nga nagsagana, awan sa bali no saan nga ni Apo Isos. Apaya, dahito nananamon tayo, nasanton a misa, dagiti sakramento na, ti kinakristyano tayo, nananamon tayo, ti kinakristyano tayo, iso na mo ti nang isagana. Insagana ti Diyos, babaan kin ni Apo Isos, kas ano, rambakan tayo nga ruden, bimaba, imay na tayo insuro, inbati na ti sakramento, nananamon tayo, uray pa yun, agbasbasol tayo, at dalat na pamakawan, ijay-jaya ti sakramento, isuna ti the best nga nagsagana. Imagine nyo nga rod, sang kaulit ko, no, awan ti Kristyanismo dito'y lubong. Anya nga ta? No tuladan tayo dagita daddo mga kaslaka dagita daddo mga ngipon iti ngipon. No binumbada ka, bumumba ka met. No gubatan da ka, gumubat ka met. Imagine nyo, ang awang ko mag-Kristyanismo, dagita anak yo, dagita apo tayo. Collateral damage nga matay laeng gaputi dahit ang kinarungsot ti prinsipyo nga awam met ti turturungan na. Dahil ta kinauyong ti prinsipyo nga babaan ti kamali ka ilentag ti sabali nga kamali. Imagine nyo kung madagit anak yung nga magubgubat tayo lang kung magaputa. No ti prinsipyo tayo kangipon ti ngipon. No awan ni Apo Isos nga may nangisuro kada tayo ti pinakawan, at dalat na kumakapya, at dalat na kumakinapakumbaba. No nagkamali ni kabsat mo pakawanam, diyak amo no ma-imagine ti lubong. Kaday ito'y kakabsat, ulitin tayo ni Apo Isos, tinangisagana kanya tayo. Dahito'y biyag tayo tata, dahito'y nananamon tayo, aragsak tayo. Dahito'y nananamon tayo nga na Kristyanuan nga panagbiag tayo, ni Apo Isos, may nangisagana kada tayo. Isuna tinangisagana, tapno mananam tayo dahito'y. Ngamaan niya ti rason na nga apeng insagana, ngamin kukwa na tayon to. Dahito'y ti kayat nga ibagat ibanghelyo. Insagana na tayo ni Apo Isos, tapno agsubli tayo ito, ako kuha na. Uray mo na insagana na tayo, kung natay man nga ulitin, uray mo na in-prepare na tayo, depende lat tamo di puso, depende lat tayo panunot, depende lat tayo di nakem tayo no kayat tayo ti sumurot kin Kristo. Uray ka insagana na ka, insuro na ti kinapakumbaba ka, ne? Sa bali mo ti saganam, tangtang si met. Insuro na ti pamakawan ka, sa bali mo ti insaganam, gura met. Insuro na ti panagayat ka, sa bali mo insaganam, kinaman naging bubukod met. Anya nga minti sagsaganaan tayo, tapno kadwa tayo to. Diya mo ano, kanda kayo mo, no, niya ti sagsaganaan nyo met. Mayat met natsibena. Agsagsagana kamin, Father. Mayat. Dagar aramid ti Christmas tree na kanon. Wan, dagiti dadduma, po, nakaurnong da kanon. Tapno addanto mo may mayat nga bagda no Paskwa. Ala ka halata mga dakes, basta nasayaat. Kati nubuuan tayo amin dati kakabsat, ni Apo Isos insagana na, sumurot tayo met, para iti day nga biyag na isagana, kas ano ti panagsagana, agbiag anawaya. Mentally, panunot, ti puso, nawaya, awan tiramon na, tinakem, naragsak akananakem, uray na daag kamali, pakawanem, ay tuloy mo ti agayat, ituloy mo ti agbiag, awan dwa 100% nakasagana ka. Ngam no tilubong mo ka na irot, tilubong mo ka na rikot, tilubong mo ka anya na ganan, impluensyaan dagiti madi nga panirigan tilubong, ay uray nga tanong ibuhos mo data, aging gana ti 80 nga taon hang ka nakasagana, marigatan ka. No, kunata yung nga rod kunana, adadiya pagsasaumo ti Tagalog, lahat ng bagay dito ay walang mahirap dito sa mundo, kunana niya.
Pero lahat ng mahirap ay nagiging madali kapag ito'y pinaghihirapan. Kasano ti panagkuamon, ikarigatam nga wayaan, ikarigatam ti agayat, ikarigatam ti ragsaken. Anya magunod mo, nakasagana kan, day tantupan nakikaysa king kuana. Huwag kakabsat, iti panagdaldalyasat tayo dito'y lubong. Tapno nakasagana ka, adda ka di mariri ng nga ragsak. Adda ka di mariri ng nga ginawa. Uri adda pagkamtudan ti biyag, adda kabailam pay laka di ti agayat. Uri adda pagrigatan tayo, adda dagiti panubok iti biyag tayo, adda latta ka di talagtay king kuana nga haan nga maputputput, haan nga agpatpatingga. Kaya di pamilya tayo, maririnada ka di ti ginawa ti panaglalangan tayo. Ngam no narigat, hantay nakasagana. Dayjay ti puso nga nakasagana, nawaya, mamakawan, ti puso addaan ragsak nga agserbihan nga kinaman naging bubukod. No nakasagana tayo, anya magunod tayo, isuna nang isagana kada tayo, kukwa na tayon to, bagi na tayon to. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ani Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao di tinapaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ang nailansa iti krus gapo kada tayo, iti panagtura ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmat ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Hintay kumamang iti Diyos nga ama tayo, iti nasudi akin na managayat na, dumawat tayo iti tulong na tapnad adda kumapay, ama isagana tayo ti puso ken nakem tayo iti yaay ni Apo Jesus kada tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem dagiti anak mo amang ururay ken ka. Para kinapo Santo Papa, kadagiti obispo ken papadi, tapno ti Diyos punwen na kumaida iti grasya, ket mataginayon ko matiragsakda, iti kasta siriregta, kinsi sigagarda akang kanayon amang iwaragawag ti mensahe ti panakaisalakan. Kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti mangidadaulo ti amin na pagilyan, kang runaan na diti pagilyan tayo, tapno babaen dagiti nasaya at nga aramid kin pagtuladan da. Agbalindang instrumento ni Kristo, iti panakaisaknap tinaimbag adamag. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti miyembro ti pamilya, ken ti pagtaingan tayo, tapno iti daytoy a tiyempo ti panagsagsagana. Adumngeg ko mati ayatda amang ibirok kadagiti na espirituan na banag, iti baet ti kinadakes a mapaspasamak iti aglawlaw. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem dagiti anak mo amang ururay ken ka. Para kadagiti tattao adi mangbigbig ti kinadungo ti Dios. Babaen ti misteryo ti ayat ti Dios, maamiris da kumati kinakapoy da, ket agsublida metlaing iti sidong ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem
Para kada tayo amin nga ditoy ita, tapno malawlawagan ko ti panunot tayo. Ket marukatan tayo iti kinadakes, ket sisagana tayo amang pasangbay iti mangisalakan. Kung mararag tayo iti Apo. Agulimag tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggam dagiti anak mo amang ururay ken ka ama ana ilangitan si inanama kami ama ikkan tinaan-anay aka ipapanan dagitoy tartarigagayan mi kas may sa agimong sapay kuma Apo tadagitoy kalkalikaguman mi amang tulong kadagiti tignay mi ket itidalan nga agturong ken ka ditoy rabaw ti daga dawatin mi dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Amin nga daing ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, gaputayat, pinaadamida, naurnusda, nakapinpintasda. Tinapay ken arak, ti umay mi itayawat, naggapo ti trigo ken ubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga daing ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, gaputayat, pinaadamida, naurnusda, nakapimpintasda. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad Apo dagitoy daton nga innalami kadagiti imparabor mametlaeng kada kami ket iroknoy mi idaken ka. Ipaay mo kadi, tati panagserbi mi kan ka dito'y abiyag, agbalin na pakagunodan mi ti gungguna ti agnanayo na panakaisalakan, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, Basta kumami. itag-ayo dagita puspusoyo, Adadan sa tagay ti Apo. agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Podnoon ay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin kat agnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi.
Iso ididamo na ti imay, en kawes na tilasag mi anak urapay, kat sinungpot na nga intungpal, daydi inggakat mo kadagati tiyempo akadaanan, ket inlukat na kadakam ti dalan ti pan nakaisalakan, tapno inton pidwa na ti umay, ket mapakuyugan iti dayag akaranyagan, isunton ti inkam panangawat asilalatak, ti isagot na akinagasat, iso nga inkarina, ket namnamaen mi asiriridam. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin apars ti langit ken dagan hapno daiti pakay daydayawam Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam gati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami ken iti daytoy akalis uminom kami iparangaram mi ti ipapatay mo o Apo aging gayti iyaay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka.
Dawaten mi Apo, tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kamto ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti Ama, kadlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, tunteng kuma, ti pagariang matungpal kuma, tinakem mo, ito'y daga, akasa dilangit. Idem kadakam ti aldaw ditoy, ti kanen mi iti patinayong aldaw, pakawanemet ti basul mi akasmet, pamakawan mi ti basul, dagiti nakabasul kada kami, di nakamit baybayan o manu kuti sulisuketi salakan nakam ketiti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol, may ilisi kami, ti amin ariribok, may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay ni Jesucristo, anang isalakan kada kami. Ukwang tituray, di panakabalin kendayaw, itiang nanayong nadin, tuwag sarday. O Apo may
Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ka. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya, kapya. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, idem kada kam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karino, may kakanyak, kanti may sala nga sa o mapaimbagton ti kararo. Tumangada ken kaapo, kitip kas ko to'y arararaw ko, itaasim ken ayat mo, inakitalik to'y asug ko, tumangadat ken kaapo, itip kas ko to'y arararaw ko, itaasim ken ayat mo, inakitalik to'y asug ko, naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, kakakibinen alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tapno agtalenay na bukod mulaeng, naruto Diyos sa puken ka,
Inak dawaten daytoy adipen mo ala ingkakat kibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapnuag talenay na bukod mulaeng Nangita imam ipatay mo Pukawem sipnget tibiyag ko Tasikalaing timagnus ko Ngagturong kinapudno Nangita imam ipatay mo Pukawem sipnget tibiyag ko Tasikalaing tibagnus ko Ngagturong kinapudno Naruto Diyos sa puken ka Inak dawaten daytoy adipen mo ala Kakan kibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapnuag talenay na bukod mulaeng Kakabsat idi kalman mighty dagiti seminarians ti Immaculate Conception School of Theology third year may da karuling ngam gapo ta busy tayo met imbagak nga agkantada ko matatta ngam adumat ti appointment da ke inted mi na ited mi agraman jem pabalon mi ke datayo obligasyon tayo may nangro na ti parokya tulungan dagiti agbasbasat seminaryo nya tano awan ti seminarista awan maagpadi awan tumetten ti misa kenuman pay no dida dida kayo imay nakantaan ala itanggaya tay latta jay tulong tay kadakwada nya panagsagsagana da iti panagpadi da ta mausarda adumet ti pakausaranda iso nga tataramiden tayo ti mga second collection tulong no awan na itugot yo mayon to iyag iji parokya ito simbaan wano ipatulod yo di seminaryo nga direkta mabalin latamet ta kasapulan da ke tulungan tayo a idanya so nga aramidan tayo nga rod daytoy la iwaras yo ta singgapong dayta singgapong kada CCTV na nya makita di mangted kinhaan awana de langit ti CCTV na apo gitulong tayo apo para kadagitay seminarista. Uwa po Jesus, sumahay ka. Dito'y puso kang naed ka. Ikutan to'y biyag kukin kararwa. Tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po Tarabaye maladay to'y numo Tapnuag serbi ka si pupudno Aging gatungpal to'y biyag ko Tati ayat mo isuwa po tibiyag ko Keti asim isuwa po tikiret ko Keti bilin mo isuwa po tibagnus ko Ngagturong kinapudno
ti ayat mo, isu apo ti biag ko, ket ti asim, isu apo ti kired ko, ket ti bilin mo, isu apo ti bagnos ko, ngagturong kinapuno. Kumararag tayo. Apo ornosem ada kami, ay madama pala ang agdaldalyasa titibaet dagiti aglaba sa banbanag ay ayaten men dagiti nailangitan ket ipategmi dagiti banbanag adin tumapukaw pagbanagem kadi apagimbagan mi ti masansan apan nakiranod mi kadagitoy a misteryo gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Itinagan dagiti agbasbasa ken nagisursuro ijay seminaryo ay yabkas ko ti panagyaman ti tulong yo apo. Napatag-unay dati nga ganwat ti panang tulong kadakwada ti isu dati sumarunong nga agserbi kada tayo. Kadagitay mayat apo adala ko ti t-shirts di talikod para ay t-shirts ti parokya. Mapan laang ti social action dagiti kitaan na. Ken kastamot nga mangrugi ti nobena tayo into no rabiin apo. Ti umuna nga agnobena ditoy Kasilagan. Ado dagiti papadi nga umay apo, diyo nga amuno sinnoda baka obispo jay mairan na jibi barangay yo ay kanasayaat nga sagana tay latta nga nasayaat ken napintas atendaran tay amin dagiti buo nga siyam nga mismisa tayo iti barbarangay para iti piyesta tayo. Kang runaan ay karagaragan tayo tinabunga na espirituan nga panagpiyesta tayo. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Diyaman tayo. Naimbagabigat tayo amin apo. O inami ama ng asi, sipud ka nga datin nami, dinggim dagitoy kararagmi, ibabait na kam kadi. O inami nga instrumento, o inami manubot nga apo, awatem dagitoy asagot, simbaan miyananu mo. Sabsabong nga nagpay dumabanglo, babaen ti grasyam, nagurusing nagtubo. Rosa sa sinyal ti ayat mo, isot binitbit ni Juan Diego. Ladawam manay maldit titilma, o naindaklan nga ina, sikati ladawan ti parokya, yaman ka. Nganay maldititilma, o naindaklan nga ina, sikati ladawan ti parokya, agyaman kami
ken ka.